今日の上野動物園。いるじゃん、ここに。しかも子供もいる。ほら、ゆきちゃん、子供いるよ。ちっちゃい。分けてるんだ、今。分けてるんだね。お尻しか見えないね、しっかしね。お尻プリプリしてんじゃない。子供いるよ。何やってんだろうね。一緒でさ、お尻作戦会議。お尻プリプリしてんじゃない。ねえ。なんだろう、こっち向いてくれたら嬉しいけど。ねえ。暑いのかな。暑いんじゃない、やっぱり。暑い暑い。風がないからかな。ねえ。一回であそこのとこ、あそことか、それしかなく。ちょっと顔見えた。見えた見えた。かわいい。ここから外れてたね。なんか撮ってる。あー、撮ってた。かわいい。見える。ちっちゃいの見える。あー、わかった。用意しておきましょう。一周の次だからね。ちょっと待って。素回りしてるんだ。
ゆうこっち向いて。ももちゃんもはいはいチーズ。オッケー。どれから？上に上げてた。うわーって砂上げてた。砂浴びた。ビューのプロペラ入っちゃってるからもっと前にさ。動画撮ってるから短い。動画なんかそんなダメよ。重たくなっちゃうから。ママ、20%そんな早く20%になるわ。
立っちゃって平気ですか？大丈夫ですか？À moi? Il va aller dans le... Maman, ton téléphone. Non, c'est pas grave, c'est pas obligé. Regarde, regarde. Je veux prendre un téléphone. D'accord, mais regarde. Regarde le sourire avec les yeux. Non, je veux prendre une photo. Maman, ça prend que... Pourquoi tu peux me garder ça? Je vais garder ça 2 minutes. Merci, je vais par là. Allez, on va laisser une photo. On va laisser les autres photos. Maman, je veux faire une photo. Une photo. Je vais faire ça. Je vais faire ça. Donc un autre, tu regardes on voit que leur photo. C'est un autre animal? Regarde. La girafe, tu vois ça? Alors c'est un peu plus long. Mais regarde, chérie, on voit que c'est fait. Pourquoi je te dis, on va faire un autre animal? Regarde.